kepada kita. Salat berikan salam semoga dianugerahkan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Pada malam yang berbahagia ini kita diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan sebuah kesempatan untuk menimba ilmu dari salah seorang ulama dari kota Madinah. Beliau merupakan seorang alim dari anak seorang ulama muhaddis di kota Madinah. Beliau adalah Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr hafizahumullah. Pada kesempatan ini kita akan menimba ilmu dengan beliau, dan kami mohon kita menjaga adab-adab ilmu. Yang pertama, mohon maaf tidak ada yang memfoto. Biarkan kamera-kamera yang sudah ada diizinkan untuk mengambil gambar. Dan sekali lagi kami ingatkan, mari kita konsentrasikan diri kita untuk menimba ilmu. Wa naqulu li fadilati syekh ahlan wa sahlan bikum ya syekhana fi hadhihi al-mantiqah wa haula'i tulabul ilmi mutashawwiquna ila muhadaratikum wa jazakumullah khaira wa nu'ti lakum fursatan tayyibah wa nastafidu minkum wa jazakumullah khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صوتي ya, suaranya kurang jelas. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما، وأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، هذه ساعة ثمينة ولحظات كريمة أعيشها مع إخوة أحبة فضلاء كرام في هذا البيت من بيوت الله تبارك وتعالى، فأسأل الله عز وجل الذي يسر لنا هذا الاجتماع أن يبارك لنا فيه، وأن يمنحنا فيه العلم النافع والعمل الصالح والمعونة على طاعته ورضاه سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. أما بعد, saudaraku yang kucintai karena Allah, ini adalah waktu yang sangat berharga. Ini adalah kesempatan yang luar biasa yang saya lalui pada kesempatan yang berbahagia ini bersama antum, para ikhwan yang sangat dimuliakan oleh Allah dan sangat berbahagia. Kita berkumpul di salah satu rumah di antara rumah-rumah Allah tabaraka wa taala Rabbul Izzati wal Jalalah di permukaan bumi. Bersyukur kita kepada Allah tabaraka wa taala yang maha kuasa, yang telah memudahkan untuk kita pertemuan ini. Semoga Allah tabaraka wa taala menjadikannya sebuah pertemuan yang penuh dengan berkah. Semoga Allah tabaraka wa taala menjadikan kita adalah orang-orang yang diberikan kepada mereka ilmu yang bermanfaat dan amal yang saleh, dan semoga Allah tabaraka wa taala
memberikan taufik kepada kita. حديثنا أيها الأحبة الكرام في لقائنا هذا حول جواب سؤال ورد إلى العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، حيث سئل رحمه الله السؤال التالي: ما هي الأسباب والأعمال التي يضاعف بها ثوابها؟ وهذا سؤال مهم جدا، وكل مسلم حريص على سعادة نفسه وفلاحها في الدنيا والآخرة ينبغي أن يحرص على جواب هذا السؤال: ما هي الأسباب والأعمال التي يضاعف بها ثوابها؟ والشيخ رحمه الله أجاب عن هذا السؤال جوابا مسددا نافعا مفيدا لكل مسلم، ولهذا وصيتي لكل مسلم ناصح لنفسه أن يحرص على فهم جواب هذا السؤال لينفعه الله سبحانه وتعالى به في حياته العملية وتعبده وتقربه لله سبحانه وتعالى. Pembicaraan kita pada kesempatan yang berbahagia ini, saudaraku yang kumuliakan karena Allah, seputar jawaban dari sebuah pertanyaan yang dilontarkan kepada seorang allamah, seorang ulama ternama, Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu rahmatan wasi'ah. Beliau rahimahullahu ditanya, apakah dia sebab-sebab, apakah gerangan sebab-sebab dan amalan-amalan yang bisa dengannya pahala dilipat gandakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Pertanyaan ini, saudaraku, adalah sesuatu yang sangat penting bagi seorang muslim dan muslimah. Setiap muslim adalah orang yang sangat tamak dan rakus untuk kebahagiaan hidupnya, untuk kemuliaan hidupnya di dunia dan di akhirat. Dan hendaklah setiap muslim tamak untuk mengetahui apa jawaban daripada pertanyaan yang luar biasa ini yang dilontarkan kepada ulama ini, karena sesungguhnya sesuatu yang dengannya beliau menjawab kemudian kita pelajari, maka akan terbentuk dan akan terwujud dengannya kemuliaan di dunia dan akhirat. Dan beliau rahimahullahu ta'ala telah diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala taufik untuk menjawab dengan jawaban yang sangat benar, jawaban yang sangat hebat, jawaban yang penuh manfaat untuk setiap muslim. Oleh karena itu saya menasihatkan kepada setiap muslim, hendaklah setiap muslim memahami pertanyaan ini sekaligus jawabannya, supaya dengan memahami ini kita bisa mendekatkan diri kita kepada Allah di dalam ilmu dan amal saleh, dan kita semakin bisa melakukan ibadah dan ketaatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Syekh rahimahullah ta'ala: al-jawabu wa billahi at-tawfiq. Amma mudha'afatu al-amal bil-hasanati ila 10 amthaliha فهذا لا بد منه في كل عمل صالح، كما قال الله تعالى: من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها. وأما المضاعفة بزيادة عن ذلك وهي مراد السائل فلها أسباب إما متعلقة بالعامل أو بالعمل نفسه أو بزمانه أو بمكانه وآثاره. الشيخ رحمه الله بين هنا أن حديثه في هذه الرسالة عن الأسباب التي يضاعف بها العمل مضاعفة كثيرة. يقول كون الحسنة تضاعف ب10 أمثالها، فهذا في جميع الطاعات، من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها. لكن الزيادة على 10 إلى أضعاف كثيرة جدا كيف يناله المرء؟ إذا عملت العمل نلت على الحسنة 10، لكن كيف تحصل أضعافا مضاعفة وأجورا كثيرة وثوابا عظيما على العمل الواحد؟ بدل أن تكون 10 حسنات كيف تصبح 700 إلى أضعاف مضاعفة
لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى. هذا باب حقيقة يا أخوان مهم جدا في استثمار العمل. الآن لو نظرنا في حياة تجار الدنيا، يحسبون حساب للمكان الذي تباع فيه السلعة، الزمان الذي تباع فيه السلعة، يحسبون أحوال معينة دقيقة يعرفونها من أجل أن يكون الربح مضاعف. العمل الصالح، التجارة الرابحة مع الله سبحانه وتعالى، ينبغي أن يكون اهتمام المسلم بها أعظم من اهتمام التاجر بدنياه وأرباحه الدنيوية. ولهذا ينبغي على المسلم أن يعرف كيف يستثمر العمل، بحيث يعرف أسباب مضاعفة العمل من حيث المكان، من حيث الزمان، من حيث أثر العمل إلى غير ذلك. والشيخ رحمه الله قال إجمالا في الجواب، قال: فلها أسباب إما متعلقة بالعامل أو بالعمل نفسه أو بزمانه أو بمكانه أو آثاره. هذه 5 أمور، احفظها، 5 أمور مهمة جدا يترتب عليها مضاعفة العمل، الأمر الأول يتعلق بالعامل نفسه في أدائه للعمل، طريقة أدائه للعمل. قد يكون شخصان يؤديان عمل واحد وصورة العمل الظاهرة منهما واحدة، لكن بينهما في الثواب كما بين السماء والأرض، مع أن صورة العمل واحدة، لأن ثمة أمر يتعلق في العامل نفسه أوجب المضاعفة الكثيرة لعمله. ومرد ما يتعلق بالعامل في مضاعفة العمل إلى أمرين: الإخلاص، والناس يتفاوتون تفاوتا عظيما في الإخلاص. والأمر الثاني المتابعة للرسول الكريم عليه الصلاة والسلام والسير على منهاجه القويم. وهذا سيأتي بعض التفصيل له عند الشيخ رحمه الله تعالى. Jawaban daripada beliau Syekh Nasir Sa'di rahimahullahu rahmatan wasi'ah sebagai berikut. Adapun jawab, semoga Allah tabaraka wa ta'ala memberikan taufik bahwasanya dilipat gandakan sebuah amalan kepada 10 kelipatan, ini adalah sesuatu yang harus dan akan terjadi dan pasti akan terjadi, sebagaimana yang dikatakan Allah tabaraka wa ta'ala, man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Barang siapa yang mengerjakan sebuah pekerjaan baik hasanah, maka untuknya 10 kelipatan yang seperti itu. Adapun dilipat gandakan kepada yang lebih banyak daripada itu, dan ini yang diinginkan dan dimaksud oleh saudara kita yang bertanya, maka ada beberapa penyebabnya. Pertama, yang berhubungan dengan orang yang mengerjakan pekerjaan. Yang kedua, yang berhubungan dengan pekerjaan itu sendiri. Yang ketiga, berhubungan dengan waktunya. Yang keempat, berhubungan dengan tempatnya. Dan yang kelima, berhubungan dengan pengaruh-pengaruh dan efek-efek positifnya. Dan di antara hal-hal yang paling penting untuk menyebabkan dilipat gandakannya sebuah amal adalah apabila seorang hamba telah mengikhlaskan amalnya untuk Allah subhanahu wa ta'ala yang dia ibadati dan mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam amalan tersebut. Dan amalan, apabila amalan itu adalah sebuah amalan yang disyariatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, oleh Rasulullah SAW, dan kemudian seorang hamba memaksudkan dengan amalan tersebut ridha Rabbnya,
dan pahala daripada Rabbnya, dan kemudian dia benar-benar menjadikan amalan tersebut adalah sesuatu yang dia tuju daripada amalnya, dan Allah subhanahu wa ta'ala benar-benar menjadi tujuan utama daripada amalnya, dan amal itu benar-benar berasal dari seorang yang beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afwan, kelewatan, Jawa terjemah, sampai kepada bekas-bekas dan efek-efeknya. Asy-Syaikh rahimahullahu ta'ala di dalam hadis ini, di dalam risalah ini menyebutkan sebab-sebab yang dengannya dilipat gandakan amal saleh, dan penyebab-penyebabnya banyak, dan sesungguhnya dilipat gandakannya setiap amal itu suatu yang memang akan terjadi. Allah tabaraka wa ta'ala benar-benar akan melipat gandakan amal soleh seorang hamba kepada 10 kelipatan. Allah tabaraka wa ta'ala melipat gandakan setiap amal soleh kepada 10 kelipatan. Akan tapi pertanyaannya di sini adalah bagaimana caranya untuk melipat gandakannya lebih daripada itu. Adapun sebuah amal saleh akan Allah berikan pahala 10 daripada amal saleh itu, Allah lipat gandakan. Akan tapi seorang muslim bagaimana caranya mewujudkannya lebih banyak daripada itu, pahalanya lebih besar daripada itu. Awalnya diberikan oleh Allah 10, bagaimana menjadikannya 700, bagaimana menjadikannya lebih banyak daripada hal tersebut. Dan ini adalah suatu hal yang seharusnya benar-benar diperhatikan oleh setiap muslim dan muslimah, dan dengannya seorang bisa melipat gandakan di dalam amal salehnya, menginvestasikan amal salehnya sehingga menjadi suatu hal yang berlipat ganda. Apabila kita melihat pedagang-pedagang dunia, bisnismen-bisnismen dunia, mereka benar-benar menghitung segala-galanya, benar-benar rinci dalam perhitungan mereka. Mereka merinci berapa gedung yang harus disewa, berapa barang yang harus dibeli, berapa penjualannya, sehingga benar-benar dengan itu mereka menghasilkan kelipatan keuntungan yang luar biasa. Dan semua ini mereka lakukan agar ada kelipatan yang luar biasa yang mereka hasilkan daripada keuntungan bisnis mereka tersebut. Dan kita sedang berbisnis dengan Allah dengan amal soleh kita, dan perdagangan dengan Allah tabaraka wa ta'ala semuanya adalah perdagangan yang menguntungkan. Seorang muslim hendaknya lebih perhatian kepada perdagangannya dengan Allah dibanding para bisnismen-bisnismen dunia dengan perdagangan-perdagangan dunianya. Bagaimana seorang muslim, bagaimana dia bisa menginvestasikan amal solehnya sehingga menjadi suatu hal yang berlipat ganda. Maka hal ini berhubungan dengan beberapa hal. Pertama, berhubungan dengan pelakunya sendiri, orang yang mengerjakan pekerjaan itu. Yang kedua, berhubungan dengan amal itu sendiri, jenis amalnya. Yang ketiga, berhubungan dengan zaman, waktunya, waktu untuk mengamalkan amalan itu. Yang keempat, berhubungan dengan tempat. Yang kelima, berhubungan dengan efek-efeknya. Dan ini adalah 5 perkara yang sangat penting untuk diketahui dan sangat penting untuk dicerna agar dengannya seorang benar-benar melipat gandakan amal solehnya. Yang pertama adalah yang berhubungan dengan amil, berhubungan dengan orang yang mengerjakan itu sendiri. Boleh jadi ada 2 orang yang mengerjakan pekerjaan yang sama, akan tetapi di dalam pahala mereka berbeda jauh sekali. Antara yang satu dan yang lainnya berbeda jauh hasilnya, kelipatan amalnya bagaikan langit dan bumi. Bagaimana ini bisa terjadi? Ini terjadi karena hal-hal yang berhubungan dengan pada orang yang mengamalkan itu sendiri, yang menuntut adanya pelipat gandaan untuk seseorang yang tidak sama dengan pelipat gandaan yang ada pada orang yang berbeda. Dan ini semua kembali kepada bahasan bagaimana seorang yang beramal benar-benar bisa mengikhlaskan amalnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala, dan bagaimana dia benar-benar mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jawabannya adalah bagaimana seorang amil benar-benar ikhlas. Dan ikhlas, saudaraku, manusia berjenjang di dalamnya, manusia beraneka ragam, tidak berada pada suatu derajat di dalamnya. Maka orang yang semakin ikhlas kepada Allah, maka Allah akan lipat gandakan amalnya lebih banyak. Kemudian yang kedua adalah mutaba'ah li Rasulillah SAW, bermutaba'ah kepada Rasulullah, mengikuti Rasulullah SAW yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, dan benar-benar berjalan di atas manhaj Rasulullah SAW yang lurus, di atas garis jalur yang telah ditempuh oleh Rasulullah SAW yang lurus, yang dengannya seseorang muslim bisa mendapatkan apa yang dia inginkan daripada amal salehnya. الأمر الثاني المضاعفة التي تتعلق بالعمل
نفسه. وهذا أيضا باب مهم في الاستثمار في الأعمال الصالحة، أن يتفقه المرء في الأعمال المضاعف ثوابها عند الله سبحانه وتعالى، والسنة جاءت ببيان ذلك في أحاديث كثيرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا سيما أحاديث الترغيب وذكر ثواب الأعمال. فمثلا فيما يتعلق بالذكر هناك ما يسمى عند أهل العلم بالذكر المضاعف، أي المضاعف ثوابه عند الله سبحانه وتعالى أضعافا كثيرة. خذ على سبيل المثال ما جاء في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. هذا من الذكر المضاعف. وأيضا ما جاء في الحديث حيث قال عليه الصلاة والسلام: لقد قلت بعدك 4 كلمات 3 مرات لو وزنت بما قلته منذ اليوم لوزنتهن: سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. وهذا له نظائر كثيرة. فهذا يسمى الذكر المضاعف، أي المضاعف ثوابه عند الله. فإذن المسلم يحتاج أيضا في هذا الباب، باب استثمار الأعمال والاستكثار من الثواب، أن ينظر في هذا الباب، باب الثواب المضاعف الذي خصت به بعض الأعمال أو خصت به بعض الأذكار، فيستكثر من هذا المضاعف تكثيرا لثوابه عند الله سبحانه وتعالى. Dan bagian kedua daripada hal yang akan melipat gandakan amal adalah yang berhubungan dengan amal itu sendiri. Seorang muslim hendaklah berusaha untuk memilih amalan-amalan yang amalan-amalan itu adalah amalan-amalan yang dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara dia kembali kepada sunnah Rasulullah SAW dan hadis-hadis Rasulullah SAW yang menerangkan semua itu. Di dalam hadis-hadis Nabi SAW banyak sekali hadis-hadis yang berbicara tentang amalan-amalan yang dilipat gandakan oleh Allah. Di dalam hadis-hadis, misalnya hadis-hadis yang memotivasi kita, hadis-hadis targhib tentang amal, di situ disebutkan bahwa sebagian amal saleh Allah akan lipat gandakan pahalanya. Kita ambil sebagai misal seperti hadis-hadis berhubungan dengan pelipat gandaan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini dikenal oleh para ulama dengan zikrul mudha'af, sebuah zikir dengan yang dilipat gandakan. Artinya dilipat gandakan pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Imam Bukhari dan Muslim dalam Sahihain meriwayatkan dari Nabi SAW sebuah hadis tentang zikir yang dilipat gandakan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Rasulullah SAW bersabda: kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahman. Ada 2 kalimat yang sangat ringan di lidah dan sangat berat di timbangan yaumil mahsyar dan sangat dicintai oleh Allah yang Maha Pengasih. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Kemudian juga misal yang lainnya bahwa Nabi SAW berkata kepada istrinya yang telah berzikir dari subuh sampai matahari telah terbit dan kemudian melewati beberapa saat setelah matahari terbit, Nabi mengatakan kepada istrinya radhiyallahu anha wa ardhaha, laqad qultu ba'daki kalimah, setelah kamu tadi aku mengucapkan sebuah kalimat law wazanat bima qulti mundul yaum lawazanatha. Apabila apa yang kuucapkan ini, yang sedikit saya kuucapkan itu, apabila dibandingkan beratnya dan timbangannya dengan apa yang kau ucapkan dari tadi subuh sampai jam sekarang ini matahari telah terbit dan telah berlalu beberapa waktu setelah matahari terbit, maka apa yang kuucapkan tadi lebih berat daripada apa yang kau ucapkan. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyih wa midada kalimatih. Maka dilihat di sini bahwa Nabi SAW mengajarkan zikir yang dilipat gandakan pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu penting bagi setiap kita untuk memperhatikan amalan, untuk melihat amalan, bagaimana amalan itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apakah amalan dikhususkan dengan sesuatu yang dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang dengannya
kita bisa melakukan zikir yang berlipat ganda pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. الأمر الثالث يتعلق بالزمان ومعرفة الأزمنة الفاضلة التي ورد في النصوص أن الثواب فيها يضاعف، والتفقه في هذا الباب مهم جدا في حياة المسلم. هناك أزمنة فاضلة عظيم شأنها الثواب فيها مضاعف عند الله. يعني لو نظرنا في خير الشهور شهر رمضان، وهو ليس بالبعيد وقته عنا، نسأل الله أن يبلغنا إياه أجمعين وأن يعيننا فيه على صيامه وقيامه على الوجه الذي يرضيه عنا سبحانه وتعالى. شهر رمضان شهر تضعيف للثواب، بل فيه ليلة واحدة ليلة القدر قال الله سبحانه وتعالى عنها خير من 1000 شهر، خير من 1000 شهر. انظر هذا التضعيف المتعلق بهذه الليلة ما أعظمه، ليلة واحدة العمل فيها خير من العمل في 1000 شهر، العمل فيها خير من العمل في 1000 شهر ليست فيها ليلة القدر، ليست فيها ليلة القدر. و1000 شهر بحساب السنوات أكثر من 80 سنة، أكثر من 80 سنة. هذه فرصة عظيمة للاستثمار، ليلة واحدة في رمضان في العشر الأواخر من رمضان الثواب فيها مضاعف هذا التضعيف. ولهذا من أدرك ليلة القدر ولم يغتنم خيراتها وبركاتها فهو محروم أشد الحرمان، لا يعرف الاستثمار على حقيقته. الحاصل أن هناك تضعيف يتعلق بالزمان، الأزمنة الفاضلة، ينبغي على المسلم أن يتفقه في ذلك وأن يعرف الأزمان الفاضلة، وأن يكون له من كل زمن منها نصيب وحظ ليتضاعف ثوابه وأجره عند الله سبحانه وتعالى. Yang ketiga adalah tentang waktu. Mengetahui waktu adalah perkara yang sangat penting. Waktu-waktu apa yang Allah Tabaraka wa Ta'ala di dalam nas-nas menyebutkan bahwa pahala di dalamnya akan dilipat gandakan oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala. Pentingnya kita untuk mengetahui dan benar-benar belajar, dan penting sekali sehingga kita kenal dan tahu mana waktu yang sangat dimuliakan Allah, mana waktu yang paling berharga, yang kondisinya dan kemuliaannya di sisi Allah besar, dan pahala di dalamnya dilipat gandakan dengan kelipatan ganda yang sangat besar oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ambil misal bulan. Sepanjang bulan ada sebuah bulan yang luar biasa, yang itu dia adalah bulan Ramadan. Dan bulan Ramadan tidak lama lagi akan datang menyapa kita. Semoga Allah menyampaikan kita semuanya kepada bulan Ramadan dan memberikan kepada kekuatan untuk beramal saleh di dalamnya dengan sebaik-baiknya, dan menerima amalan kita di bulan Ramadan yang akan datang. Amin. Bulan Ramadan adalah bulan yang di dalamnya akan dilipat gandakan Allah Tabaraka wa Ta'ala pahala kita. Bahkan lebih daripada itu, di bulan Ramadan ada sebuah waktu, yaitu satu malam yang dia adalah waktu yang luar biasa. Dia adalah malam Lailatul Qadar, yang Allah Tabaraka wa Ta'ala mengatakan tentang malam Lailatul Qadar itu khairun min 1000 syahr, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Perhatikan saudaraku, bagaimana Allah Tabaraka wa Ta'ala memberikan kelipatan ganda yang luar biasa di malam yang luar biasa ini. Hanya satu malam saja, satu malam yang antum beribadah di dalamnya, melaksanakan ketaatan kepada Allah di dalamnya lebih baik daripada 1000 bulan, yang mana dalam 1000 bulan itu tidak ada di dalamnya malam Lailatul Qadar. Maka Allah Tabaraka wa Ta'ala akan lipat gandakan 1000 malam apabila dihitung dengan hitungan tahun lebih daripada 80 tahun. Lihat bagaimana sebuah waktu yang luar biasa, kesempatan yang sangat hebat yang diberikan Allah Tabaraka wa Ta'ala kepada kita. Oleh karena itu, orang yang bertemu dengan malam Lailatul Qadar kemudian tidak manfaatkan malam Lailatul Qadar untuk ibadah dan ketaatan kepada Allah, maka dia adalah orang yang mahrum, orang yang sangat dihalangi daripada kebaikan, dan dia benar-benar sangat celaka dengan dirinya yang tidak mendapatkan kebaikan yang luar biasa itu. Maka
hendaklah kita mengerti bagaimana cara melipat gandakan amal kita dengan amal saleh, dan hendaklah kita bertafakuh kepada Allah dalam agama Allah untuk mengetahui mana waktu yang dengannya kita bisa melipat gandakan amal saleh kita dan kita tidak kehilangan kesempatan. الأمر الرابع يتعلق بالمكان والأمكنة الفاضلة. أيضا الفقه فيها مهم جدا في باب الاستثمار في العمل الصالح، وأن يعرف للأمكنة الفاضلة ما اختصها الله سبحانه وتعالى به من فضل، والله سبحانه وتعالى يخلق ما يشاء ويختار، فكما أنه خص بعض الأزمنة والأوقات بمزيد فضل على غيرها، فإنه خص بعض الأمكنة بمزيد فضل على غيرها. واعتبر في هذا الباب فضل المساجد بيوت الله. قال الله سبحانه وتعالى في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. نسأل الله لنا أجمعين من واسع فضله. فتأمل هنا في هذا الباب، في باب استثمار العمل، معرفة الأمكنة الفاضلة. وأحب البقاع إلى الله سبحانه وتعالى المساجد، أحب البقاع إلى الله المساجد. وصلاة الرجل في المسجد تفضل صلاته في بيته ب25 درجة كما جاء ذلك في الحديث الصحيح عن نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام. فانظر التضعيف، مع أن صلاة الرجل في المسجد واجبة ويأثم بتخلفه في بيته إلا من عذر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الصحيح: من سمع النداء فلم يجب فلا صلاة له إلا من عذر. فإذا لم يكن له عذر فإنه عرض نفسه للإثم. وإذا صلى في بيت الله الذي أمر أن يصلي فيه مع الرجال في بيوت الله سبحانه وتعالى ضعف له الثواب وزيد له في الأجر. فصلاة الرجل في المساجد تفضل صلاته في بيته ب25 درجة. وصلاة الرجل في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم مضاعفة إلى 1000، وفي المسجد الحرام مضاعفة إلى 100,000. والله سبحانه وتعالى يخلق ما يشاء ويختار. وبهذه المناسبة أسأل الله عز وجل للجميع أن يبلغهم ما يتمنونه من زيارة الحرمين وأداء فريضة الحج، وأن يغنمهم أجمعين التضعيف في الثواب والزيادة في الأجور بمنه وكرمه سبحانه وتعالى. Yang ketiga, yang berhubungan dengan tempat. Perlu untuk kita belajar dan mengetahui bahwa ada tempat-tempat yang di dalamnya dilipat gandakan Allah Tabaraka wa Ta'ala amalan, dan perlu untuk kita mengikuti itu dan mempelajarinya, karena Allah Tabaraka wa Ta'ala telah memuliakan sebagian tempat daripada tempat yang lainnya. Allah berfirman, yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah Tabaraka wa Ta'ala menciptakan apa yang Dia inginkan dan telah memilih apa yang Dia inginkan. Sebagaimana Allah telah memilih sebagian zaman, sebagian waktu untuk dilipat gandakan amalan, maka Allah juga telah memilih sebagian tempat untuk dilipat gandakan. Salah satu contohnya, tempat yang dilipat gandakan Allah adalah masjid. Dimuliakan Allah Tabaraka wa Ta'ala masjid dengan dilipat gandakan di dalamnya amal saleh. Maka orang yang beribadah di masjid dilipat gandakan amal salehnya. Allah berfirman, fi buyutin adzinallahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuh
yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar liyajziyahumullahu ahsana ma 'amilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Di rumah-rumah yang Allah tabaraka wa ta'ala telah mengizinkan diangkat di dalamnya nama-nama Allah tabaraka wa ta'ala, mereka beribadah kepada Allah di dalamnya setiap pagi dan petang. Di dalamnya ada lelaki-lelaki yang tidak melalaikan mereka perniagaan, bisnis dan jual beli, dari mendirikan salat, menunaikan zakat, dan hati mereka selalu takut kepada hari di mana di dalamnya pandangan akan terbolak-balik, dan Allah tabaraka wa ta'ala akan memberikan balasan yang terbaik dari apa-apa yang mereka amalkan, dan Allah akan menambahkan kepada mereka keutamaan itu, dan Allah tabaraka wa ta'ala memberikan rezeki kepada orang yang ia inginkan tanpa dihisab-hisab. Dengan mengetahui tempat yang mulia ini, yaitu masjid yang sangat dimuliakan oleh Allah tabaraka wa ta'ala, perlu kita ketahui juga bahwa setiap seorang lelaki sholat di masjid, maka Allah akan lipat gandakan amal solehnya menjadi 25 sholat. Setiap dia sholat di masjid dilipat gandakan kepada 25. Nabi SAW menyebut ini dalam sebuah hadis yang sahih. Lihatlah bagaimana Allah melipat gandakan amal saleh. Sholat seorang lelaki di masjid, hukum dasarnya adalah wajib. Hukumnya adalah wajib. Dan seorang yang lelaki yang sholat di rumahnya tanpa uzur, maka dia berdosa disebabkan dia sholat di rumahnya tidak ada uzur tersebut. Yang tidak memiliki uzur, maka dia harus sholat ke masjid. Disebabkan Nabi SAW mengatakan dalam sebuah hadis yang sahih, man sami'an nida falam yujib fala salata lahu illa min udhrin. Barang siapa yang telah mendengar suara panggilan salat dan dia tidak mau menjawab panggilan salat itu dengan tidak datang ke masjid, maka tidak ada salat baginya kecuali ada uzur. Maka barang siapa yang salat di rumah tanpa ada uzur, maka dia telah menghadapkan dirinya kepada sebuah dosa yang telah membuat dirinya berdosa. Dan apabila dia salat di masjid bersama kaum muslimin, maka Allah akan lipat gandakan untuknya ganjaran pahalanya, dan Allah akan tambahkan untuknya pahalanya. Dan salat seorang di masjid, sebagaimana tadi yang telah dikatakan, Allah lipat gandakan 25 derajat. Dan lebih daripada itu, ketika masjid yang Allah pilih adalah masjid Rasulullah SAW, maka dilipat gandakan salat di dalamnya lebih baik daripada 1000 kali salat. Dan apabila seorang salat di Masjidil Haram, maka Allah lipat gandakan pahalanya lebih baik daripada 100.000 kali salat. Dan Allah tabaraka wa ta'ala menciptakan apa yang ia inginkan dan memilih apa yang ia inginkan. Dan di sini dengan pada kesempatan yang mulia ini saya berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala agar Allah tabaraka wa ta'ala memberikan kesempatan kepada kita semuanya untuk bisa berziarah kedua Masjidil Haram ini, yaitu Masjid Nabawi dan Masjidil Haram di kota Mekah. Semoga Allah tabaraka wa ta'ala memberikan kepada kita kesempatan untuk menunaikan ibadah wajib haji, dan Allah tabaraka, semoga Allah memberikan kepada kita ganjaran yang dilipat gandakan di tempat yang dimuliakan ini. Wallahu a'lam. Dah masuk waktu? Bagian lagi. Nah. Macam tawadhu. Tertibul sufuf. Kaum muslimin wal muslimat, 2 menit lagi akan azan. Kita berhenti untuk menyusun saf yang akan berwudu. Setelah azan akan ada salat sunat khafif, ringankan salat antum 2 rakaat. Setelah itu kita qomat, salat wajib, kemudian salat nafilah ba'da salat wajib. Baru setelah itu kita lanjutkan kajian. Wassallallahu wasallam wa baraka wa an'ama ala abdi wa rasulihi Muhammad. Ba'da salat وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الأمر الخامس
من الأمور التي تتعلق بالاستثمار استثمار الأعمال ما يتعلق بالأثر، أثر العمل. وأثر العمل هذا أمر مهم جدا في باب استثمار الأعمال وتضعيف الثواب عند الله سبحانه وتعالى. وقد جاء في القرآن في سورة ياسين قال الله عز وجل: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. الشاهد قوله عز وجل وآثارهم. فالذي يكتب للمرء أو عليه أمران: أمر في حياته وهو عمله الذي باشره، وأمر بعد مماته وهو أثر عمله، وهذا يكون في الأعمال الصالحة ويكون في أيضا الأعمال السيئة. في العمل الصالح قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: علم نافع العافية. الحاصل أن هذا باب مهم جدا في الاستثمار، استثمار العمل وتضعيف الثواب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Dan adapun hal yang kelima dari hal-hal yang berhubungan dengan dilipat gandakan sebuah amal adalah efek-efek positif, hal-hal yang ditinggalkan oleh seseorang. Berbicara tentang efek dan bekas bekas daripada amal saleh adalah suatu hal yang sangat penting di dalam perkara melipat gandakan amal saleh dan berinvestasi dengan amal saleh. Dan soal hal ini telah disebutkan oleh Nabi kita tercinta dalam sebuah hadis. Nabi dalam Al-Quran, bahwa Allah subhanahu wa ta'ala telah mengatakannya: inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sesungguhnya kami yang telah menghidupkan mayat-mayat yang sebelumnya tidak hidup, dan kami telah menuliskan untuknya, dan kami akan menuliskan untuknya semua yang dia kerjakan dan bekas-bekas dan efek-efeknya, dan segala sesuatu telah kami simpan di dalam sebuah kitab yang merupakan kitab induk yang sangat nyata, yaitu Allahul Mahfuz. Di dalam ayat ini yang menjadi syahid adalah atharahum, bekas-bekas dan efek-efek. Bekas daripada pekerjaan itu, yaitu seseorang yang bekerja dan beramal saleh dalam berbuat dalam sehari-hariannya, maka boleh jadi apa yang diamalkan itu adalah kebaikan untuknya atau adalah keburukan untuknya. Dan amalannya sehari-hari yang dia lakukan itu juga akan ada setelah kematiannya. Dari amal sehari-hari yang dia kerjakan itu ada bekas-bekas dan efek-efek dan bekas-bekas setelah meninggal, dia meninggal amalan itu. Dan boleh jadi seorang beramal dengan amal saleh setelah kematiannya. Dengan amalnya yang dia lakukan di dunia, dengan amal saleh itu dia bisa tetap beramal saleh setelah kematiannya. Boleh jadi juga amalnya adalah amal yang buruk. Amal saleh misalnya apa yang dikatakan Nabi kita
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata al-insan," apabila seorang manusia meninggal dunia, "inqata 'amaluhu illa min thalath," maka terputuslah seluruh amalannya kecuali 3. Ilmu nafi', ilmu yang bermanfaat, sedekah jariyah, sedekah yang jariyah, dan waladun salih yad'ulah, seorang anak yang saleh yang selalu senantiasa mendoakannya. Maka ini 3 hal yang akan tetap tersisa, berbekas dari sebuah amalan. Walaupun seseorang sudah meninggal dunia, dia masih sisa beramal setiap hari dengan 3 hal ini. Dan ini yang disebutkan oleh para ulama al-umru tsani, umur yang kedua dari seorang manusia. Seorang yang sudah meninggal, walaupun sudah meninggal bertahun-tahun, maka setiap hari dia masih bisa beramal saleh. Setiap hari dia masih bisa beramal saleh. Dia meninggal beratus-ratus tahun lamanya, dia tetap beramal saleh. Bagaimana caranya? Dengan cara meninggalkan efek-efek baik yang dia tinggalkan setelah dia meninggal dunia. Sehingga boleh jadi juga ada orang yang telah meninggal dunia dan kemudian dia berbuat amal yang tidak baik dan dituliskan untuknya amal yang tidak baik, amal-amal dosa. Maka penting bagi kita untuk mengetahui dan mempelajari bekas-bekas yang akan kita tinggalkan, efek-efek yang kita tinggalkan dari amal kita setelah kematian. وإذا كان الله سبحانه وتعالى قد قال وآثارهم إنا نحن نحيي الموت أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم. ويقول عليه الصلاة والسلام: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص من أجورهم شيئا ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص من آثامهم شيئا. Apabila Allah Subhanahu wa taala tadi sudah mengatakan wa atharahum, dan bekas-bekasnya, efek-efek yang ditinggalkan, sebagaimana yang tadi disebutkan dalam ayat Al-Qur'an yang telah kita bacakan, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, maka hendaklah seseorang yang tahu bahwa ada kebaikan yang bisa dilakukan setelah kematiannya, hendaklah dia berusaha semaksimal mungkin untuk rakus bisa meninggalkan bekas-bekas yang baik, bekas-bekas yang soleh setelah kematiannya. Dan hendaklah dia berusaha untuk mencari amalan apa yang bisa dia lakukan sehingga bekas-bekasnya terus mendatangkan pahala setelah kematiannya. Dan hendaklah seorang hamba benar-benar serius untuk melakukan hal yang seperti ini. Dan dia tidak mencukupkan dirinya dengan hanya puasa, sholat, dan yang lainnya dari kehidupan kita di kehidupan ibadah dia di permukaan bumi. Akan tapi dia harus berpikir dengan keras, berpikir dengan sangat, bagaimana caranya setelah kematiannya masih tertulis untuknya kebaikan-kebaikan dan amal saleh. Dan apa yang terbaik dari amal saleh itu adalah hadis tadi yang telah kita bacakan, idza mata al-insan, apabila manusia meninggal dunia maka akan putus amalannya kecuali 3 hal tadi yang telah disebutkan sampai akhir hadis. Oleh karena itu sekali lagi hendaklah kita tamak untuk mewujudkan amalan tersebut, amalan yang dengannya kita bisa mendapatkan pelipat gandaan dan amal soleh yang masih mengalir setiap hari. Bersamaan dengan itu kita harus hati-hati dan sangat waspada. Kita harus hati-hati dan sangat waspada, jangan sampai yang mengalir setelah kita meninggal kepada catatan amalan kita adalah amal-amal sayyi'ah, amal-amal yang buruk malah mengalir dalam kehidupan kita setelah kita kematian. Maka Allah tabaraka wa ta'ala telah mengatakan di dalam Al-Quran masalah ini, bahwa ada orang-orang yang mengalirkan dosa untuknya setelah dia meninggal. Yahmiluna awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzaril ladzina yudhillunahum bighairi ilm. Mereka membawa di hari kiamat itu dosa-dosa mereka sendiri
Pada hari kiamat mereka membawa dosa-dosa mereka sendiri, dan mereka membawa dosa-dosa orang-orang yang telah mereka sesatkan tanpa ilmu. Lihat, Allah mengatakan mereka membawa dosa-dosa orang lain yang mereka sesatkan tanpa ilmu, dan ini bisa terjadi setelah kematian. Rasulullah SAW juga telah mengatakan, man da'a ila huda, barang siapa yang mengajak kepada sebuah kebaikan, kepada sebuah hidayah, falahu ajruhu, untuknya pahalanya, wa ajru man tabi'ahu ila yaumil qiyamah, dan pahala orang-orang yang mengikutinya sampai hari kiamat. Kemudian sebaliknya, wa man da'a ila dhalalah, barang siapa yang mengajak kepada kesesatan, fa alaihi wizruha, maka dia akan mendapatkan dosanya, wa wizru man tabi'ahu ila yaumil qiyamah, dan akan mendapatkan dosa orang yang mengikutinya sampai hari kiamat. الحديث حول مضامين هذه الرسالة القيمة للإمام عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى لا يكفيه هذا المجلس، وإنما قصدت بهذا المجلس أمرين: الأول التنبيه على هذه الرسالة ومكانتها وحاجة الجميع إليها، ولعل بعض الأفاضل يتفضل بترجمتها إلى اللغة الأندونيسية حتى يستفيد الجميع منها فائدة كبيرة بإذن الله سبحانه وتعالى. والأمر الثاني الذي قصدت أن يكون هذا المجلس نواة لمجالس عديدة في شرح هذه الرسالة، والرسالة سبق أن شرحتها في 7 مجالس وفرغت وكتبت، واتفقت مع الإخوة الكرام طلاب العلم سيعقدون في هذا المجلس 7 مجالس يترجم فيه الشرح هذه الرسالة على ما سيبينه الأخ الكريم الشيخ مودودي جزاه الله خيرا. Pembicaraan tentang kandungan risalah ini, yang ada di dalam risalah ini, tidak cukup di majelis ini. Majelis ini tidak cukup untuk menyampaikannya. Akan tetapi sesuatu yang saya inginkan dari majelis ini adalah 2 hal. Yang pertama, saya ingin mengingatkan kaum muslimin dan kaum muslimat akan pentingnya risalah ini, agar pentingnya kita mengetahui isi kandungan daripada risalah ini, dan risalah ini adalah risalah yang memiliki posisi yang sangat agung dari bahasan-bahasan ilmu, dan juga manusia memiliki kebutuhan yang sangat banyak terhadap isi kandungan daripada risalah Imam Nasir As-Sa'di ini. Dan saya berharap ini semua mendatangkan manfaat. Andai saja di antara antum ada yang mau menerjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, lalu kemudian menyebarkannya secara free, secara gratis kepada kaum muslimin, sehingga bisa menjadi sebuah faedah yang jauh lebih besar daripada sebelumnya. Dan kemudian yang kedua yang saya inginkan di majlis ini adalah, saya berharap majlis ini adalah peletakan batu pertama sebagai yang pertama untuk terwujudnya majlis-majlis yang akan datang yang berhubungan dengan masalah ini. Maka ini adalah majlis yang dengannya insya Allah akan ada setelah ini majlis-majlis yang berbicara tentang masalah ini. Dan sesungguhnya bahagian daripada pembicaraan tadi itu pernah saya syarah di Masjid Nabawi sebanyak 7 kali majlis. 7 majlis saya mensyarahnya, dan apa yang saya syarahkan itu telah dituliskan dalam sebuah kitab. Kemudian insyaallah taala nanti akan diadakan majlis-majlis sebanyak 7 majlis juga, yang di dalam majlis itu apa yang ana syarahkan dan sudah ditulis itu akan diterjemahkan oleh ustaz-ustaz yang nanti akan jadwalnya akan kita dengarkan langsung. Dan tadi ana telah berdiskusi bersama ustaz-ustaz yang ada setelah azan sampai pelaksanaan sholat, maka kita akan mengadakan 7 majlis ini insyaallah taala di malam Ahad, setiap malam Ahad, mulai dari malam Ahad yang akan datang. Di malam Ahad yang pertama itu akan diterjemahkan oleh Ustadz Muhammad Elfi Syam hafizahullah. Di malam Ahad yang kedua itu akan diterjemahkan oleh Ustadz Afdal Al-Fadani. Adapun di malam Ahad yang ketiga dan keempat itu diterjemahkan oleh orang yang sedang berbicara. Kemudian berikutnya juga di malam Ahad yang bulan berikutnya juga
mengikuti jadwal yang seperti ini. Jadi majelis ini adalah sebuah batu loncatan pertama untuk ada majelis-majelis berikutnya dalam bahasan ini. نختم ب5 أسئلة تتعلق بموضوعنا هذا. Kita akan tutup majelis ini dengan melontarkan 5 pertanyaan yang berhubungan dengan judul kita pada hari ini. Alif wajan wada'u tis'al hadayah wa balik. Khaliha 5 ولا 9؟ لا هديتهم يدخلونها مع طيب mana yang panitia mana? السؤال الأول من يذكر لنا الأمور الخمسة؟ من يذكر لنا الأمور الخمسة؟ تفضل. العاقل مع الأعمال مع الوقت مع المكان مع الأجر الثواب الأثر. أنت تستاهل جايزتين. Antum berhak untuk mendapatkannya. تفضل. إن شاء الله بارك الله فيك يا شيخ. Wah, ini dari Syekh, ada min Syekh, wa hada min ikhwan lijan. Jazakumullah khairan. الجائزة الثانية بدون سؤال وبدون جواب. اخترت لها شخصا بدون سؤال وبدون جواب. Yang hadiah yang kedua ini untuk orang akan mendapatkannya tanpa pertanyaan dan jawaban. Hadiah ini untuk seseorang yang tak ada pertanyaan dan tak ada jawaban. للشيخ هذا. Yaitu orang tua kita pilih. لأن ما شاء الله من أول اللقاء في المقدمة ومتابع وحريص. Dari awal muhadarah beliau duduk mendengar dengan baik, dengan seksama, dan terlihat rakus dalam ilmu, tamak dalam ilmu. أكثر واحد يستحق. Beliau ini orang yang paling pantas mendapatkan hadiah ini. السؤال الثالث. Soal yang ketiga. السؤال الثالث من يذكر لنا 3 أدلة في الإخلاص؟ 3 أدلة من القرآن أو السنة في الإخلاص. تفضل. تفضل. قوله تعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. الثاني على لله دين الصالح. الثالث إنما الأعمال بالنيات. ما شاء الله ممتاز. ممتاز. Excellent. من يذكر لنا 3 مؤلفات للشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي؟ Siapa yang bisa menyebutkan 3 karangan ilmiah Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di? من يذكر 3 مؤلفات الشيخ عبد الرحمن 3 kitab karya ilmiah Fadilatul Allamah. لا يدخل فيها رسالة اللي اليوم. Nah. رسالة اليوم ما تدخل هذه. Ya, yang 3 ini pelajaran hari ini nggak masuk. نعم. تفضل الشيخ. Silakan. المفيدة للحياة السعيدة. ممتاز. الثاني تفسير كريم الرحمن في كلام المذاهب. جميل التفسير. نعم. الثالث. الحديث الكويسية للشيخ السعدي. ممتاز ممتاز ما شاء الله. Mumtaz. أحسنت. السؤال الثالث الخامس اشترط أن يكون من يجيب عمره أقل من 10 سنوات. Pertanyaan yang terakhir yang kelima, ini yang menjawab ada syaratnya.
Syaratnya umurnya tidak lebih daripada 10 tahun. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata al-insan inqata 'amaluhu illa min thalath." Akmil al-hadits. Pertanyaannya, Nabi berkata syaratnya umurnya tidak lebih 10 tahun. Yang berjenggot jangan tunjuk tangan. Al-multahila. Pertanyaannya untuk yang menjawab, umurnya tidak lebih daripada 10 tahun. Nabi SAW mengatakan, "Idza matal insan inqata 'amaluhu illa min thalath." Sempurnakan hadis ini untuk yang tidak lebih usianya dari 10 tahun. Musyir, ta'al ya walad. Ta'al habibi. Sini. Ta'al. Lihat. Anda Syekh. Ta'al, sini. Di samping Syekh, bacakan. Idza matal insan inqata'a anhu amaluhu illa min thalathah, illa min sadaqatin jariyah aw ilmi yuntafa'u bih aw waladin salih yad'u lah. La. Ma fi tasbih. Allahu akbar. Dah bagi dah. Ya. Sebentar. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sampai di sini pertemuan kita. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.